meie tänase veebiseminari eesmärk on siis sisse juhatada koolituskursus Google Classroom nädalaga selgeks ning tutvustada natukene Google Classroomi. Aga alustame siis. Oleme eks ju täiesti ootamatus olukorras. Ühe päevaga või paari päevaga pidime saama kaugõpetajaks. Ning kui me mõtleme meie õpilaste peale, siis milline see edukas iseõppija võiks olla? Noh, kõik need omadused on meile ju tegelikult teada. Ning siin kõige tähtsamad on vast ennastjuhtivus, siis planeerimine on väga tähtis. Üks hea õppija on ka selline uudishimulik, kes esitab küsimusi ning proovib ja katsub siin hakkama saada. Õpetajal on selles olukorras väga keeruline roll. Nüüd kindlasti on teil siin selliseid olukordi, millega on keeruline hakkama saada ning millega siis tuleks arvestada ja mis on viimastel päevadel välja tulnud. Tulnud on see, et oleme aru saanud, et see õpetaja peaks olema väga paindlik ja mõistev. Praegu, nagu te aru saate, on palju tehnilisi probleeme. Kord on E3 maas, kord on Studium maas, kord on Opik maas ning kogu aeg peaks vaatama, kuidas siis toimetada, milliseid alternatiiv ülesandeid anda ning kuidas aidata õppijad kaugelt. Olen juba aru saanud, et plaanist A-st ja plaanist B-st ei piisa, peab olema ka C ja D juba, nii et kogu aeg peaks mõtlema selle peale, kuidas hakkama saada. Siis tuleb kindlasti luua kokkulepped, kus me hakkame omavahel suhtlema, kuidas toimetame, kui nüüd ei saa e-kooli sisse, kuidas ma saan oma õpilasteni ikkagi info viia, no näiteks kas või klassi listide kaudu ja nii edasi. Kirjalik suhtlus on teissugune kui suuline suhtlus. Seega, et sõnumid, mis me õppijatele saadame, need peaksid olema lühikesed, konkreetsed, selged ning kui vaja, siis ka üle korrata. Mis on väga tähtis, on see, et sa pead olema õppija jaoks olemas. Õppija peab tunnetama, et õpetaja on olemas. Kas vastab e-mailile või teeb väikseid videokoosolekuid. See ei pea olema tunniajane videotund, vaid lihtsalt, et õpilane näeb, et õpetaja on olemas, suhtleb temaga, tunneb tema vastu huvi. Ja alati ei pea ju kirjutama õpilastele selleks, et mingit ülesannet anda, vaid mõnikord lihtsalt on küsimus, kuidas sul läheb, kas ma saan siin kuidagi aidata. Väga tähtis on ka tagasisidestamine, et see tuleks no üpris kiiresti kui võimalik ja et õpilane saaks aru, mis tal seal probleemiks võiks olla. Ning ega me ei tohi ka seda ära unustada, et no see õpilane vajab seda paid ka ja kommi, et kiidame neid. Kiidame rohkem, kui me muidu kiidame, sest et eks nemad on ka väga keerulises olukorras. Nii, ja nüüd ma vabandan, ma teen siia slaidile pausi ja küsin Argo käes, kas salvestus läks käima. Nii. Argo?
Triinu , kas sa saad Facebookist uurida Argo käest , on salvestus käimas ? nii , aga siis läheme edasi , jõuame siis Google Classroomi . nii , mis see Classroom siis on ? ma usun , et te olete üpris mitmed juba seda võib-olla ehk proovinud , uudistanud , et Google Classroom on tegelikult üks virtuaalne klassiruum . mis on tema eelis , on see , et selle asemel , et läbi mitmete keskkondade ringi käia , on kõik ülesanded , osalejad ja materjalid ühes kohas olemas . õppija logib sisse oma meilikontoga , üks sisse logimine ja kõik materjalid on tal sealsamas , sealt saab kohe suhelda , küsida , ülesandeid sooritada ja sealt ta saab ka tagasisidet . ta on liidestatud Google Drive'iga , järelikult kõik need dokumendid , mis seal klassiruumis on või millega toimetatakse , on ka Google Drive'is ning selle kaudu on ka hea suhelda . tagasiside andmine on õpetajale väga mugav . õpetajal on olemas kas see Google Drive kaust , kus on kõik õppijate tööd või ta läheb sealt to do list'ist sisse , näeb korraga , kui palju töid on esitatud , kui palju esitamata , milliseid töid on vaja tagasisidestada ja nii edasi . siis neid samu ülesandeid ja kursuseid saab väga hästi taaskasutada . see tähendab seda , et on mul antud ühele klassile ülesanne ja paralleelklassile saan kohe sellesama ülesande panna . kõik materjali saan ma jooksutada läbi mitmete kanalite ja läbi mitmete kursuste . siin on väga hea õppe personaliseerimise võimalus . ma saan määrata , kellele läheb ülesanne , kellele läheb , mis materjal , kas tervele klassile , üksikule õpilasele ja nii edasi . ning siin on ka funktsioon , mida ausalt öeldes mina ei ole nagu väga kasutanud , saab saata ka teateid lapsevanematele sellise kokkuvõtte näol , et mis on sel nädalal tehtud , mis on õpilased sel nädalal ülesannetest veel tegemata ja mis on edasi tulemas . no ma näitan siin ühte näidet , et siin ongi siis Google Classroom õpetaja nagu esimene vaade , kus tal ongi kõik klassid nagu korraga käes . et ta näeb siin sellest klassis näeb siis , mitu õpilast seal klassis on ja siin selle pildi peal hetkel ei ole näha , kuid selle klassi all oleva kastikese sisse tulevad ka meeldetuletused , et mis ülesanded on õppijatele antud . nii , aga Triinu kommenteerib nüüd ehk järgmist pilti . just , ma saan ka sõna sekka öelda . mina olen selline Google Classroomi kasutaja olnud vist viimased , ma arvan , et 2-3 aastat . ja see , mis te praegu näete pildilt , siis on kaks erinevat kursust , mis ma olen siis jaganud ühe ühtemoodi , teise teistmoodi . ehk siis vasakul pool on näha see , kuidas ma olen jaganud enda 6. klassi materjali , et olen natukene nende jaoks selliste trimestrite kaupa joondust ajanud  ja paremal pool on siis selline sisuline jaotus , et see sõltub nüüd hästi selgelt õpetajast ja õpetaja enda eelistustest ja ka võib-olla kokkulepetest õpilastega , et mismoodi soovitakse liikuda , et kas kõige üleval on kõige uuem , nii-öelda värskem ülesanne või vastupidi , läheb loogilises järjekorras , et kõige lõppu läheb , et see on vaja siis endal läbi mõelda ja kokku leppida ka õpilastega . Meeli . võtame järgmise slaidi . et siin slaidis on siis näha , milliseid võimalusi Google Classroom pakub . ja siin on nüüd erinevus selle kohta , et kui kool kasutab siis Google for Educationit ja kui ta kasutab seda personaalset kontot  see meie koolitus on praegu üles ehitatud personaalse konto peale ja seda sellepärast , et
et kui ma teeksin seda oma kooli Google'i konto pealt, siis ma peaksin andma ligipääsu väljaspoolt kooli inimestele ning turvalisuse pärast ei soovi ma seda hetkel teha. Aga koolis, kui on võimalik, siis mina soovitan kasutada seda Google for Education kontot. Ja te näete siin, et siin õpetajate arv on küll sama, aga klassi kogu suurus on erinev, kuigi siin ka personaalse kontoga saab teha päris suuri klasse. Siis on siin näha, et saab 1000 klassi siis Google for Educationiga siseneda või ühineda ning ka siin see lapsevanemate funktsioon ja emaili nähtavus ei ole siis isikliku konto peal nähtav. Nii ma katsun siis valjemalt rääkida, kui ma praegu näen siin chatist, et ei kuule hästi. Nii, kordan veel kord, me räägime Triinuga vaheldumisi. Et vahepeal räägib Triinu ja siis mina. Nii, aga liigume edasi. Kui me nüüd läheme sinna klassiruumi sisse, seal klassiruumis on siis 4 sellist erinevat kohta, kuhu saab liikuda. Et kõigepealt on meil siis alguse sees stream ehk infovoog, kuhu saab lisada siis teateid ja kus toimub nõnda nimetatud blogi postituse põhimõttel materjali esitamine. Et see, mis on viimasena sinna lisatud, see on ka viimasena ees. Siis classwork'i all on kursuse sisu ja kursuse sisusse saab siis lisada materjale, ülesandeid erineval moel. People all näeb osalejaid, nii õpetajaid kui õpilasi. Ja grades võimalus on siis hinde tagasi sidestamine selle kursuse vältel. Nii. Siin on nüüd näha selle materjali esitamise pilt, kus saab siis luua ülesannet, siis küsimustiku või testi, saab püstitada küsimust, saab lisada õppematerjale, saab sissekandeid taas kasutada ja lisada ka teemablokke. Selle ala puhul on üks väga hea võimalus see, et kui ma olen siia nüüd materjalid lisanud või ülesanded, siis neid ma saan ilusti seal liigutada ja panna täpselt sobivamasse kohta. Siin topiku alt saab siis, nagu Triinu näitas, luua erinevad sisublokid, et materjal oleks süsteemsem ja lihtsamalt arusaadavam. Nii, ja siit võib-olla Triinu, jah? Ma proovin siis rahulikult rääkida, et ma ei ragiseks liiga palju. Ehkki siis õnnestub. Mis minu kogemus näitab, on see, et kui õpilane tahab siis oma tööd esitada, siis kipuvad nad segadusse minema sellest, et ja vähemalt minu omad, et kas nad loovad siis uue dokumendi või kasutavad Drive'i linki või faili osa. Ehk siis minu jaoks oli nagu tükk maad nagu tegemist ja selgitamist, et kui sul on juba fail olemas, kas see on siis juba Drive'is või see on lingitav kuskilt näiteks veebist, mingi veebi aadress või on siis failina seadmes olemas, sealt vahet ei ole, et kas on arvuti või nutitelefon või tahvelarvuti. Et siis need on eraldi ja siis on create new, ehk siis loo uus dokument, esitlus või sheets, ehk siis nii-öelda Exceli osa või siis joonistus. Ja mis selle eelis on minu meelest, et kui luua selle sama ülesande juurest dokument, ehk siis see alumine osa, siis ta seob automaatselt ära selle sama ülesandega, et seal on olemas nii ülesande pealkiri nimetus failil kui ka selle õpilase enda nimi.
et siis on väga lihtne üles leida hiljem nii õpetajal endal kui lapsel, et need eristuvad ära. Ja mis jällegi, kui siit vaadata seda lehe parempalt poolt, et ülesannet on siis võimalik esitada otse näiteks Drive'ist ja selle märge, et ülesanne on õpetajale esitatud, ongi see handed in või turned in, sõltuvalt siis kas on inglise keele peal, briti inglise või USA inglise keele peal. Meeri, oled sa minu abiline ja vajutad nuppu? Mis ma hakkasin ise mõtlema, et mida ma tahaksin nagu kaasa anda inimesele, kes hakkab alles classroomi looma, et less is more, ehk siis vähem on rohkem väljaarvatud eeltöö. Et tuleb arvestada paratamatult sellega, et ekraanilt lugemine toimub diagonaalis. Mida vähem, seda lihtsam. Ainult hästi oluline, et mina ise olen üliõpilasena ka kogenud näiteks seda, et õppejõud kirjutab ja kirjutab ja kirjutab ja mitte midagi aru ei saa. Et siis küsin lisa küsimust ja sealt tuleb veel üks selline pikk selgitus, et mida konkreetsemalt seda lihtsam on seda mõista. Samas põhjalik keeltöö vajab siis piisavalt aega, et läbi mõelda, kuidas ma seda teha tahan. Mis materjalid ja kuidas ma siis struktureerin, et õppijal oleks lihtsam neid asju leida. Et seda ei tohiks ka kindlasti ära unustada. Tuleb siis enda jaoks ka mõelda, et kas ülesandeid näiteks hinnata punktidega või hinnatega või arvestusena nii-öelda või siis kas võtta üldse need hinded maha. Et minul näiteks enda töö puhul ongi need arvestuslikud tööd, hindeid ei pane, mõnikord punkte küll. Netikette meeldetuletus eelkõige just sellistele, ma arvan, et noorematele õpilastele, minu enda näite puhul nad proovisid kõik võimalikud kohad ära, et kus nad ainult saavad kommentaari lisada ja pidin korduvalt meelde tuletama, et see klassiruum on täpselt selline nagu iga teine. Et nii nagu me käitume päriselt tunnis, siis ootan sellist viisakat käitumist ka virtuaalses klassiruumis. Ja vaatasime üle, mis osasid näen mina ka muuhulgas õpetajana ja mis kommentaari kohti nad saavad siis oma vahel kasutada. Et eelkõige on see siis õpetaja ja õpilaste vaheliseks koostööks mõeldud. Et nemad, kui nad tahavad oma, et chatida või veel juttu ajada, nalja visata, siis on selle jaoks mõned teised kohad. Minu jaoks hästi äge tegelikult on see, et saab anda reaalajast tagasisidet, kui nad loovad enda dokumendi, enda ülesande juures, nii nagu eelpool mainitud. Et siis ma saan avada selle õpilase näiteks Drive selle dokumendi ja vaatan täpselt reaalajas, mida ta trükkib, kus maal ta on ja saan kohe seal kõrval esitada tagasiside, et juhtida tähelepanu ühe või teise asja juures. Või siis ka suuliselt, et kui ma olen näiteks ise klassiruumis ja õpilased on ka, siis samamoodi ma juba saan vaadata, millega nad tegelevad ja saan ka suuliselt seda tagasisidet anda. Ja sellega tegelikult Meeri juba korraks mainis seda taaskasutuse osa, ehk siis sama, kui mul on paraleelselt mitu klassi, ma saan paraleelselt neid ülesandeid siis kasutada. Et näiteks antud juhul mul ongi kolm klassi, kellel on sama ülesanne, loon ühe ülesande juhendi, teen ära ja siis seejärel saan seda kasutada teistes klassides ka. Ja samamoodi saab ka kursusi taaskasutada kogu kursuse sisuga näiteks järgmiseks aastaks. Et see eelis ma näen, et on küll. Meeri, on jälle minu kliiditrokk nüüd. Tahad sa lisada midagi? Ja ma praegu lihtsalt chat enam ei tööta. Ma saan aru, et ma pean chatile panema uue chati siia. Ma küll siin selline uus inimene selles keskkonnas ja ma ei tea, kas te näete uut chatikasti. Mina näen. Et proovige nüüd, saate sinna. Nüüd saate jälle kaasa rääkida. Palun vabandus, meil on nii palju osalejad ja nii palju kommentaare. Nii, lähme edasi.
väga hea , Miri hoiab silma peal samal ajal , kui mina räägin . äge . Nüüd , kui õpetaja samm-sammult nii-öelda etapid välja lugeda , siis hästi-hästi basic või nagu selline põhilised sammud on siis see , et õpetaja loob uue kursuse . Mõtleb läbi ülesehituse ja need teemaplokid saab juba ette ära luua . Siis hakkab looma sinna sisu ehk siis ülesandeid ja materjale  määrab ülesannete juurde tähtajad ja kellaajad . Ma soovitan kellaaja ka määrata , siis on eriti täpselt teada , et kes on , kellele jaoks on eriti oluline näiteks ka enda tööaja mõttes arvestada sellega , et õpilastel on oluline näiteks kella 8 esitada , et ma saaksin kell 2:05 juba alustada esimeste vaatamist , et enda hoidmiseks ka  ja märkida siis vajadusel , kas siis maksimumpunktide arv või hindeskaala või unmarked võimalus on seal ka , ehk siis ei olegi hindeline ja nii edasi . ja saab ülesande õpilase määrata , et sellega on ka selline minu jaoks nagu vahva koht Classroomi juures , et saab määrata , kas ülesanne läheb kohe kõikidele , saab ajastada , et see avaneb näiteks 2 minutit ennem tunni algust või ennem mingit kindlat aega  või siis esialgu teha kõik mustandina , postitada enda jaoks ära ja pärast nad alles avaldada , et see võimalus on ka . ja siis on lihtsalt mõnus hetk , kus saab korraks kohvi nautida sõna otseses mõttes ja saab oodata , et õpilased hakkaksid sinna siis oma sisusid esitama õpetajale . jah , kas sul on , Meeri , siin ka veel mingi mõte juurde ? ei olnud , ma sain aru , et tuli järgmine slaid . okei , ja käime üle need tehnilised , võimalikud tehnilised takistused ka . ühe me kogesime juba enda kursusega ära , et avastasime , et kui on enda isikliku konto pealt siis Classroom loodud , siis Google Suite for Education kutseid me saata niimoodi välja ei saa , et me peame midagi muud välja mõtlema . Aga tavaliselt õpilastel ongi pigem isiklikud meilid . üldiselt seal vahet ei ole . nüüd soome keelega on jah , selline lugu , et Google ei ole veel tõlkinud Google Classroomi eesti keelde ja arvab , et soome keel on close enough nii-öelda , et noh , enam-vähem saate aru küll , mis on siin mõeldud . et aga selle jaoks , et päriselt saaks natukene paremini aru , siis saab seadete alt enda keelt vahetada . sellise juhendi minu meelest tegi vist Ingrid hiljuti alles , see on Youtube'ist ka kättesaadav ja saab siis valida , mis keele eelistustel pigem oleks , on see siis inglise keel , vene keel , saksa keel , kuidas kellelegi . Siis on see probleem , et ei saa klassiga liituda  tasub kontrollida meiliaadressi , millega on siis Google'isse sisse logitud . teinekord on pigem , tavaliselt on ühesõnaga pigem vastupidine olukord kui meie kursusega . ehk siis kui õpetaja on saatnud kutse õpilase kooli meilile näiteks ja ta püüab sisse logida , siis automaatselt läheb siis tema isikliku meiliga , ta püüab , justkui see vahetab nagu ära seal vahepeal , et tasub seda kontrollida või siis klassikood samamoodi üle vaadata . et mõnikord tekib näpuvigasid ka , selline lihtne inimlik viga . võimalik on . jah , korraks vahele selle koha peal . et siin tuli nüüd selline küsimus , ma arvan , et me peaks kõikidele selgitama , et kas kutset saab saata isikliku kontoga õpilastele ? Sellest education'i keskkonnast saab , kui administraator on andnud selleks loa sätete alt . aga mina soovitan ikka nendel koolidel , kes on sellega juba liitunud , no tehke ikka õpilastele ka meiliaadressid . palju mugavam on erinevaid asju kasutada seal , näiteks lisaks Google Classroomile ka Google Meet ja igasugused muud asjad  ja see selles mõttes on nagu õige suunata ka õpilasi , nii nagu töö juures täiskasvanuidki , et tööasjad on tööasjadega seotud
kooliasjad on kooliasjadega seotud, et nemad ka teeksid selget vahet, et kuidas ja mis moodi siis soovitused nagu on, et millised on ka ootused. Meie koolis antud juhul on ka klass või oleme selle Google Suite peale üle läinud ja selles mõttes on ka hästi mugav, et ma ei pea otsima kuskil kiisukutsu at hot meili tagant kindlat õpilast või siis vastupidi, et ma tean, et kõikidel on ühesuguse standardiga loodud meili aadressid ja mina saan öelda, et mina olen kõik teinud selle jaoks, et õpilane saaks selle ülesande või teate kätte. Nüüd minnes edasi, et õpilane võib-olla tekib, ühesõnaga võib tekida olukord, kus õpilane ei saa tööd esitada. Seal võib olla mitu erinevat probleemi jälle selle taga, siis üks võimalus on see, et avada on ilusasti sisse saanud, siis tuleb avada ülesande põhivaade ehk siis view assignment. Siis tekib paremale küljele see sama turn-in koht, kus saab avada, et kuidas siis ülesandele vastata. Teine variant, mis mul hetkel meelde tuli, on ka see, et kui õpilased on teinud näiteks ühiselt omal dokumendi, siis saab esitada see, kes selle dokumendi algselt lõi. Et see on selline nikerdamise koht võib-olla teine kord tekib, et see osa tasub ka üle vaadata. Et esitab see õpilane siis, kes selle konto või selle dokumendi lõi. Nüüd kui õpetaja ei näe tööd, õpilane ütleb, et ma ju andsin ära, ma ju panin selle sinna, siis tegelikult võib-olla õpilane lihtsalt unustas selle hand in või turn in nuppu vajutada. Ma olen ise enda õpilastega teinud selle hästi puust ja punaseks. Eks siis, et kui mina kirjutan õigemini õpetaja annab õpilasele töö, õpilane võtab selle vastu, kirjutab ära, ütleb, et mul on valmis. Okei, aga õpetaja seda veel ei näe. Selle jaoks tuleb õpetajale see anda. Praegu tahaksin Meerile anda seda. Meeri saab selle enda kätte ja nüüd õpilasel tuleb meelde, et aga ma tahaksin sinna midagi veel kirjutada. Ja siis tuleb see õpetaja käest nii-öelda tagasi küsida. Eks siis seal on unsubmit nupp vastavalt sellele, et õpilane siis küsib oma töö just kui õpetaja käest tagasi, et seda veel muuta. Viimasena siis tekib, kui õpilane on kõik teinud, siis kogu ülesande on ta valmis saanud, siis õpetajal on võimalus tagasi sidestada ja siis anda tagasi, suunata see ülesanne õpilasele tagasi vaatamiseks. Et selline edasi-tagasi tundub natukene nagu nikerdamine, et mis hetkel, kus ta on, kelle käest on, aga kui mõelda sellele hästi praktiliselt ja nii nagu igapäevaselt tööd tehakse, siis kõik need põhimõtted kehtivad ka classroomis. Soovid sa Meeri lisada oma kogemusest? Praegu hetkel vist ei tulegi mulle midagi meelde lisaks sellele, aga eks kui need jooksvalt need probleemid hakkavad tulema, siis me saame ka oma sel koolituskursusel neid jagada.